Nā, kāre e roa, ka tū te M9 whakamutunga o te tau, ā, ko te tū-ā-tau ia he mataaho ki te ao whakaari. Nō reira, ka tau te rama nui, te rama pīataata, te rama kōrekoreko ki runga i ngā tino toki e iwa o te ao whakaari, arā, ki ngā Māori e para ana i te huarahi i roto i ngā mahi kiriata me ngā mahi whakaari katoa. I mau ake i a Mārena Mane tētahi o te hunga e kōrerohia nei, Hei mua atu i te pō nui a tēnei taite. Te iwi Māori e ngunguru nei au, au, au e hā. He pō hei whakakipakipa, hei whakamana, hei whakapuaki i ngā kōrero Māori mō tētahi kaupapa e tata ana ki ō tātou ngākau. Ko tētahi o ngā kaikōrero mō te kaupapa nei o M9, he mataaho ki te ao whakaari, ko te wahine kiripuaki Māori a Miriama McDowell nō Ngāti Hine. Ko tēnei kaupapa ko M9 he rawe. Um, āhua uaua ki te tīpako tētahi kaupapa nā te mea he pai ki ngā, ki ngā kaiwhakaari ki te kōrero kūmara i ngā wā katoa. Engari ka kōrero au um, mō tōku hononga ki um, tōku taha Māori mā te ao whakaari. Tuku mihi a McDowell ki te ao kiriata nō rātou ia i hono i a ia ki te ao Māori, me tana kī, mei kore ake tāna mahi ki roto i te kiriata rongonui a Whina, kua kore ia e whakatapua i a ia anō ki te ako i tōna reo taketake. I te wā i whai au i ngā waewae tapu o Whina Cooper, i te kiriata Whina, um, i rongo au i a ia, i kōrero ia ki ahau, hoki atu, me ako tō reo Māori. Um, yeah. I whakarongo au ki a ia. Nā konā ka uru atu ia ki te wānanga takiura ki te ako i te reo mō te tau katoa. Me tāna kī i whai hua, i whai wero ko tāna ako i te reo ehara mōna anake engari mō tōna whānau anō hoki. I tīmata tāku pōtiki i te kura i tēnei tau, nō reira ētahi wā i ako māua i ngā mea ōrite, ā, ka tino kite I tōna koi me tōku koiatanga i te wā ka ako māua i ngā kupu hou. E ai ki a McDowell kāre anō ia kia puta i te wānanga takiura, ā, kua huri kōaro katoa tōna ao, nā te reo te take. I tuhi au he whakaari, he momo solo show i te reo Māori, nō reira, tērā pea ka whakatū au i tērā mahi anō. I tēnei wā e whakarite ana a McDowell i tana kōrero mō te kaupapa M9, ka tīmata hei tēnei Taite. Mārena Mane, Te Karere.